Агәыҳалалра ҳәаа амаӡам, адунеи зегь қьиарала еибаркуп, агәы аԥхарра, апату еиқәҵара, ацхыраара уҳәа, арҭ ажәақәа ари амш аҽны ҳашкол уадақәа ирыҩны иуеит. Аҵаҩцәа мԥхашьакәа иазааҭгылон рыԥсҭазаараҟны ирылшахьоу, мамзаргьы изықәшәахьоу аразра атәы. Меня зовут Леон. Для меня добро означает то, что помогать тем или иным людям, у которых нет возможности на те или иные вещи. Я один день как-то раз, много мы ходили на берег, там много бездомных собак. Один день я купил очень много корма, много мисок, весь корм высыпал в одном месте, и собачки прибежали и начали его кушать. И я ещё один раз спас собаку. Аҵла изымылбааз ацгәы ацхыраара, мамзаргьы аԥара зцәыӡыз ауаҩы уи ихьӡаны ииҭара, абырг амҩа аихыҵырҭаҿы имҩаԥгара уҳәа абас зхәыцра ыҟоу ахәыҷқәа ҳтәылаҿы ирызҳауеит. Агәыҳалалра ҳаԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакыло, уи аарԥшышьа формақәа, насгьы ари амш ҷыдала атәылақәа жәпакы рҿы азгәаҭара шыҟалаз уҳәа ашкол хәыҷқәа ирзеиҭалҳәон аашықәса раԥхьа ари акциа ахыҵхырҭаҿы игылаз агәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Абри аҽны аҵарадырра аминистрра, нас, ҳадгыланы имҩаԥаҳгоит школ цыԥхьаӡа ақьиареи агәыҳалалреи иазку аурокқәа. Иаҵасшьырц сҭахуп, ари агәыҳалалра аурокқәа хықәкыс ирымаӡам аԥара аизгара, нас ахәыҷ-чымазцәа рыхәышәтәра рзы, аха ашкол цыԥхьаӡа еиуеиԥшым абас аԥшьгарақәа мҩаԥыргоит, акциақәа, цәыргақәҵақәа рҿы ахәыҷқәа рхаҭа ирҭахуп рнапала иҟарҵаз еиуеиԥшым, нас ахәмаргақәа роума, ачысоума иҭины, нас иахашәало аԥара агәыҳалалратә фонд ахь ашьҭра. Уи аҩыза, нас, аԥшьгарақәа ҳара зынӡаскгьы мап рцәаҳкӡом, аха уи хықәкыс иамаӡам ҳәа сҳәарц сҭахуп. Хықәкыс иамоу ахәыҷқәа рацәажәара, ақьиареи агәыҳалалреи рылааӡара ишыхәыҷу убри ауп. Агәыҳалалра амш аҽны Аԥсны иахьаҵанакуа ашколқәа зегьы рҿы аразра, ақьиара аарԥшразы рхатәы знеишьақәа рымоуп. Имҩаԥыргоит иаарту аурокқәа, ақәгыларақәа, аџьармыкьақәа. Дасу илшо аҟаҵара даназыҳаҵҳаҵо, уи алҵшәа бзиа аанамышьҭыр залшом, рҳәоит ахԥатәи ашкол анапхгара. Ари амш даара ибзианы иаԥылоит ахәыҷқәагьы, арҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы. Излаҳалшо ала ацхыраара ҟаҳҵоит. Сынтәа иаҳзааит сасны фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьолиа. Есышықәса данаалак имҩаԥылгоит алекциақәа, ахәыҷқәа даара бзиа ирбоит данырзаауа, цәгьала ибзианы аимадара рымоуп. Даара ахәыҷқәа аинтерес аҵаҵаны илзыӡырҩуан, иԥхамшьаӡакәа илзеиҭарҳәон иарбан усқәоу имҩаԥыргахьоу, лара лызҵаарақәа зегьы ргәаԥхон, гәаартыла аицәажәара мҩаԥыргеит ҳәа сгәы иаанагоит. Агәыҳалалра ахәҭоуп есымша, уи азы агәаҳәара рымазароуп ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа, еилых ҟамҵакәа. Аԥҵара 13 агәыҳалалра амш, есышықәса ианааигәахо, афонд «Ашана» ашҟа иадҵаало рхыԥхьаӡара рацәаҩхоит. Агәаҳәара аадырԥшуеит аҵаҩцәа рҿаԥхьа иқәгыланы ақьиареи аразреи ирыҵаркуа атәы ахәыҷқәа рызнагаразы. Имҩаԥгаз иаартыз аурок еиуеиԥшым аҭагылазаашьа, аха убри аан еиҟароу азинқәа ҳәа хыс ишьҭнахит. Ари атема нҭырҳәцааны аҵаҩцәа реилыркаара акәын рҿаԥхьа адҵас иқәгылаз афонд «Ашана» ахаҭарнакцәа. Уи хымԥада иагьрықәҿиеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.